सप्ताह सर्वांना मार्च करायचा आहे। बाहेर जाऊन उभं राहायचं आहे। लाईन चालू राहील। श्रद्धांजली झाली की लाईन चालू राहील। दोघांना बसून घ्या। मध्ये येऊ नका। बसून घ्या, बसून घ्या। सब बैठिए। चेक कर बाळा, प्रबंध वाटप। नाही होणार। जे जे लाईनमध्ये उभे आहे, जे जिथे उभे आहे, त्यांनी उभं राहायचं आहे। श्री शरण स्थापन झालेली इथे आहे। सर, बसून घ्या सगळे, सगळे बसून घ्या। मी बोलेन, माझ्या पाठीमागं आपण तुम्ही फ्रेममध्ये येताय, फ्रेम खराब करताय। Surakkhitānaṃ line. Sāsanamatthi buddhitejā paṅkajānarvarāratthasajanavuttarā bhagavantaṃ uddhakarā bhaktakajā savādārasaṅgarī sāstradharilākarī kampalāhariūrī raudrarūpā muktipathagonatā jīrṇasmṛtilāḷitā pūjārilāhakatikā mārgasahajā rāṭṭhaghaṭanākruti sobhate bhāratī mahāmānavoradhi sātthasājñā. Saraṇa buddhassa, saraṇa dhammassa, saraṇa saṅghassa me bhīmarājā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ yāvajīvitapariyantā saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuvaruttamaṃ. Buddhe yo khalito doso buddho khamatu tvaṃ mamaṃ. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu me. Yo saññāsino varabodhimūle māraṃ sasenaṃ ātiridevaṃ sambodhimāgacchi anantañāṇo, lokatamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ yāvajīvitapariyantā saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ. bhagavato sāvaka anukampāya atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ. Desetha bhikkhave dhammaṃ ādikalyāṇaṃ majjhakalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ. Sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jāti jarā maraṇamāparimuccassāmi. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo. Santaṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Evaṃ vassatu kālena sassasampattito ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Sammāsambuddho ñāṇaviyo tiloke pacāro. Sanātho palighaṇhatu bhojanaṃ madhuraṃ imaṃ. Adhivāsetu no bhante bhojanaṃ parikammitaṃ. Anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu uttamaṃ. Idaṃ buddhaṃ dīpe sabbehi devamanussehi pūjentu. Imasmiṃ vihāre patiṭṭhāpemi idaṃ me puññaṃ bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya sabbaṃ sadaṃ. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso. Etaṃ maṅgalamuttamam. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusacca sippayo ca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upaddaveyyu. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā anaṅkadūlā diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññettha kañcana kiñci byārosanā paṭighasaññā nātimaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhica anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu tvaṃ saṅghaparanti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇino pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tuyhaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgalaṃ. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ Buddhaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyo pāhuneyyo saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe vūpasamentu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattaṃ yataṃ bhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantu te sabbe upaddave. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpa yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantāma kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, enaṃ bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Parābhavattaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ, bhagavantaṃ kuṭṭhamāgamā kiṃ parābhavato amukhaṃ. Suvijjāno bhavo hoti, avijjāno parābhavo, dhammakāmo bhavo hoti, dhammadesī parābhavo. Iti hetaṃ pijānāmaṃ, paṭhamo so parābhavo. Dutiyaṃ bhagavā kiṃ parābhavato mukhaṃ. Asantassa piyā honti, santena kurute piyaṃ, asantaṃ dhammaṃ rocati, taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ pijānāmaṃ, dutiyo so parābhavo. Tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Nittāsīti sabhāsīti, anuṭṭhātassa yo naro, alāso kodappañāṇo, taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ pijānāmaṃ, tatiyo so parābhavo. Catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jinakaṃ gatayovanaṃ, pahūsanto naṃ bharati, taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ pijānāmaṃ, catuttho so parābhavo. Paccaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā ayyaṃ vāpi paṇibhakaṃ, musāvādena vajjati, taṃ parābhavato mukhaṃ. Iti hetaṃ pijānāmaṃ, pañcamo so parābhavo. Chaṭṭhaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Bahutariddho puriso sahirajjo saho jano, eko buyyaṃ disāmūli taṃ parābhavto mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma chattamo so parābhavo. Sattaṃ bhagavā puratthiti parābhavto mukhaṃ. Jātidatto dhanadatto gottadatto ca ñātidhano, sayanti adhimaññanti taṃ parābhavto mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma sattamo so parābhavo. Aṭṭhaṃ bhagavā puratthiti parābhavto mukhaṃ. Iti hetaṃ buddho sakkadutto ca yo naro, laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ parābhavto mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma aṭṭhamo so parābhavo. Navaṃ bhagavā puratthiti parābhavto mukhaṃ. Sehi dhārehi asantuṭṭho vesiyāsu padissati, dissati paradhāresu taṃ parābhavto mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma navamo so parābhavo. Dasaṃ bhagavā puratthiti parābhavto mukhaṃ. Atittayo ponobbhaso ānibhi timbarutthuni, dassāhi sānasupati taṃ parābhavto mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma dasamo so parābhavo. Ekādasaṃ bhagavā puratthiti parābhavto mukhaṃ. Ittisoṇḍi vikaraṇi purisaṃ vāpi tādisaṃ, issariyasmiṃ nāpeti taṃ parābhavto mukhaṃ. Iti hetaṃ vijānāma ekādasamo so parābhavo. Dvādasaṃ bhagavā puratthiti parābhavto mukhaṃ. Appabhaggo mahātaṇho khattiye jāyate kule, so taṃ rajjaṃ pattayanti taṃ parābhavto mukhaṃ. Ete parābhave loke paṇḍito samabhidhiyaṃ, ariyo dassanasampanno saṃ lokaṃ vajjati sīvati. Sabbe sattā sukhī hontu, sabbe hontu ca khemino, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci dukkhamappama. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va anantalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye bali, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va anantalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va anantalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va anantalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va anantalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye bali, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggasu yānaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayyasūci, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri yutāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etassa dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, ete nikkāmi. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye Yathindakhīlo paṭhavīsito siyā, catuṃ pavāṭehi asaṅkamiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ āriyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sāvajjadassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitaṃ, sīlabbataṃ vāpi yadatha kiñci, catū apāye ca vippamuttā, chaccāpi dānāni appapakanto. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kamma karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbaso tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitaggi, nimmānamāse pathaddhi gimhe, tathūpamaṃ dhammaṃ varaṃ adesayi, nibbānagāmini paramahitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammaṃ varaṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vajirasaṅkhatakāyassa akhilassa dhārino, kesamasūyakkhīṇā, nīlaṭṭhāne rasiyo, nīlavaṇṇā nicaranti anantakālabhū akhilassa dhārino, rasivaṇṇā nicaranti anantakālabhūtate. Vajirasaṅkhatakāyassa akhilassa dhārino, tesaṃ tesaṃ sarīratthaṃ nānaṭṭhāne rasiyo, prabhāsatā nicaranti anantakālabhūtate. Vajirasaṅkhatakāyassa akhilassa dhārino, evaṃ sabbahirassehi nicaranti diso disaṃ. Anantattho buddhassa amatamaṃ manoharaṃ, kāyavācā cittena akhilassa namāmahaṃ. Cakkavāḷaṃ cittaraṭṭhasupābhū, ratanamaṇḍitāyatapāṇi, sāmaggāhatvibhūsitapābhū, desayitī abhiṭhānarasīmo, desayitī abhiṭhānarasīmo. Sakyakumāravaro sukhamalu, ratanaciṇṭitapuṇṇasarīro, lokahitāya tato naravīro, desayitī abhiṭhānarasīmo, desayitī abhiṭhānarasīmo. Saraṇo abhinirakkhamoko, desayuti abhiṭhānaraṃsīho, desayuti abhiṭhānaraṃsīho. Vata suvata susandiṭṭhakī ho, siyāno migarājassa dhīro, kañcanasocchari uttammavaṇṇo, desayuti abhiṭhānaraṃsīho, desayuti abhiṭhānaraṃsīho. Cintasukhambhīramāyu sudoso, kiṅkarapattasurattasujivo, vīsati vīsati cettasudanto, desayuti abhiṭhānaraṃsīho, desayuti abhiṭhānaraṃsīho. Ayanavaṇṇo sunīlasukheso, kañcanapatavisuddhadhātu, osathipaṅkarasuddhasuvaṇṇo, desayuti abhiṭhānaraṃsīho, desayuti abhiṭhānaraṃsīho. Kaccati nīlapaṭṭhiviyacando, kālaṅkanaparivetitarūpo, sāvakamajjhagato samaṇindo, desayuti abhiṭhānaraṃsīho, Imepi pamāvidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācako dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Aṭṭhaguṇo sacittaṃ buddhaguṇo ananto, dhammaguṇo ananto, saṅghaguṇo ananto, mātāpitāguṇo ananto, ācariyaguṇo ananto, bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu cittasaṅkappā, cando paṇṇaraso yathā. Āyurārogyasampatti sabbasampattimeva ca, tato nibbānasampatti iminā te samijjhatu. Sādhu, sādhu. 2 मिनिटं स्तब्धता होईल, त्यानंतर सन्मानता येऊन कार्यक्रम संपेल। सावधान। साधु, साधु, साधु। सामुदायिक शरणागत। Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi. जय भीम। समोर साईडला करा। एक मिनिट बाजूला। लगेच, लगेच साईडला। कॅमेरा समोर एक. हो, हो। अहो, असं नाही ते, असं काय करता तुम्ही? थांबा ना जरा, जरा थांबा ना। काय बिंबी काय करता? इकडे बाजूला। अहो, बाई, बाजूला या, हे उचलू द्या ना। उचलू द्या ना। उचलू द्या ना जरा, थांबा ना। काय एवढी गडबड करता? मला काय समजत नाही। या ना बाजूला। चला।